Аммаҕа бастыҥ спортсменнары чэстээтилэр. Ол курдук алтынньыга Санкт-Петербурга ыытыллыбыт дуобакка аан дойду чемпионатыгар түргэн оонньууга боруонса металлаах Андрей Федотовы, Афины куоракка ыытыллыбыт бэтэрээннэргэ аан дойдуга бастыыр иһин күрэх кыайыылааҕын Ефрем Ефремовы уонна дуобакка түргэн оонньууга дьахталларга Россия чемпионкатын, Европа чемпионатын боруонса призерун гроссмейстер Аина Собакина кыайыыларын бэлиэтээтилэр. Николай Захаров Сахааччы аатынан спортивнай оскуола коллективыгар үөрүүлээх сонуннар субуруччу кэллилэр. Алтынньы ыйга оскуола дуобакка тренера Андрей Федотов аан дойду чемпионатыгар призер, быйыл саҥа тренерынан үлэлии кэлбит Европа чемпионатын призера Аина Собакина дуобакка гроссмейстер үрдүк аатын ылары ситистэ. Мин бэйэм тыа сиригэр бастаан хаҥалыахпын баҕарбытым уонна бу Аммабар сайыннара хайыы диэн иһин биир кэлиэхпин кэлбитим оттон иһин биир хата бачча гроссмейстер буолан бараммын тохтоон хаала хаалбат буоллаҕым дии ол иһин дальше бэйэм оҕолору таһаараарыбын бэйэм дальше тахсаарыбын. Онтон спорт бэтэрээнэ Советский Союз уонна Саха сирин хапсаҕайга спорт маастара, аан дойду түөрт төгүллээх призера Ефрем Ефремов быйыл да ситиһиилээхтик кыттан, аан дойду чемпионунан буолла. Саха сириттэн икки буолан бастаатыбыт. Былырыын эмиэ икки киһи бастаабыта. Ол курдук сыл аайы биир Саха сирин ветераннара ситиһиилэнэн иһэбит. Андрей Федотов дуобат көрүҥүнэн оҕо эрдэҕиттэн сөбүлээн дьарыктанар. 2012 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун бүтэрэн, армияҕа ытык иэһин толорон, төрөөбүт дойдутугар кэлэн спортивнай оскуолаҕа тренеринэн ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Хапсаҕай, мас тардыһыы, футбол барытыгар барытынан дьарыктанабын, оннугун сөбүлүүбүн. Дьоро күн бастыҥ спортсменнары республика дуобакка федерацията, оройуон дьаһалтата эҕэрдэлээн туран, хас биирдиилэригэр убаһа ньирэй бэлэхтээтилэр. Ия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.